Oso le lao, spoi o le lau, uola o le lau. Ang naine sa bita mo o le tamay titi ay pano le faiti. Oay, sani singi, pele lalo langi. Ape foi e tua Samoa, wato e mi foi lo toa. So ia oi te me awa e te ita a ia e fia fia. Nei olea o pese atu Samoa pa amalulu. Oai, sani singi, vele lalo langi. Ape foi e tua Samoa, ua e ilo o uingoa. O sole la mani masina o la fuale na olunga. Tu ole la io si aufana o Samoa o le fusala la. Oai, sani singi, vele la lo langi. Ape foi e tua Samoa, ua e ilo o uingoa. O mai la ia le fumala au se pailo ma fau fau. Moi atu ai o la une ina ngang sani nei o to o mamau. Oai, sani singi, vele la lo langi. Ape foi e tua Samoa, ua e ilo o uingoa. Lima faton, tabai maupon, sole o ile lotu. Ye te ua patu o le pamupa e al falo lo. Oai, sani singi, vele la lo langi. Ape foi e tua Samoa, ua e ilo o uingoa. Sabia la mori la ula pi o si a una paole tasi. Au nei sa poi a vai a oppo la mori pula o le to o oi mori pula mau lau fua. Tamma mele que tamma mai e ora tu foi le ao pese. Numero fit, ve foi lá le tu. O le tu pui mau mai le lo sa o lo uingo le tua oi. 0 plus 0 equals 2. How many 0? My name is 2, God is 1, so equals 3, the dot is luck, my name is God. Numero tas, therefore let my time. Inay na upese atu san sunay ausla itilaki. Away wotan, o telay no ay san. Ole numero tas yo le lalo lang, o na patokay o sam. Oy malelang, malelalo lang ya mene ang may saupe.